Sini aku bisikin. Aku punya info penting buat kalian semua. Didengar ya. Shh, jangan kasih tahu siapa-siapa. Ingat ya, ini cuma buat kalian semua ya. Buat kalian yang sayang keluarganya, wajib kalian lakuin ini di rumah. Obat herbal yang cocok untuk meredakan flu, batuk, dan demam di musim pancaroba seperti sekarang ini. Karena aku sayang kalian semua, aku akan kasih resep rahasia keluarga aku ini.